Hallelujah. Tuzan caan ṭha kan petu kan Pathian nih sunparnak co ko seh. Tuzan hi kan i ngaih taktak mi zan Bawipa nih a takin a kan phakter i hika Khrihfabu ah hin kan tlun ka deuh ah khan nan pastor te sawmnak in hika ah kan chungkhar te kan ra i hika Khrihfabu hi kanmah Khrihfabu bantukin kannih chung cu kan i ruah i hika nan senior pa zong hi keimah nih cun ka u bantukin ka hmuhmi a si. Zei ruangah dah si ti ahcun hika Indiana kan phak le cangka in kan i ton tikah America ram ah zeitindah ṭhut dir ning a si, family zohkhenh ning a si, cun Medicaid a ngei lomi zeitindah an cawlcangh, cun scholarship kan fale nih an ngeih lo tikah zeitindah kan cawl kan cangh hei ti bantuk tete khi keimah nih ka hal thiam lomi tiang kha a rak ka chim i a cungah hin kai lawm tuk i kan nu sinah ka timi cu ka u a hmung pa hi mi a daw taktak mi si tiah ka rak ti i tutan zong ah hin Indiana kan phak hnu in a vuikhatnak crusade a kan sawmtu Khrihfabu nan si tikah nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha kan, kan chungkhar aiawh zong in van chim ka duh i tutan crusade nan kan sawm tikah kan Khrihfabu nih an i ceih i Meeting ah ṭha tein khua an khan hnuah kan Khrihfabu Indiana Emmanuel Baptist Church zong nih an van kan thlah tikah a kan thlahtu kan Khrihfabu chung zongah lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha hika hmun in van chim ka duh i kan Khrihfabu nih thla an kan campiak ve. Hika a ummi Khrihfabu zong nih Thla nan kan campiak ve mi cungah lunglawmhnak tampi ka ngei i tu zarh zarh khat chung siathuam nih a chim bantukin zan li zan nga hika hmun ah caan a hmang ding kan si tikah minung lei khel in kan i timtuahnak hi Bawipa nih thlaw a chuah lo ahcun pakpalawng men a si ko hnga i cucaah cun kan dihlak tein thlacam daithlang lo tein inn kan ṭin hnu zongah zan kan ih lai ah kan crusade caah thla cam cio hna usih ti kha hika hmun in nan sinah lunglawmhnak bia chim pah in thlacam zong kha ka van in sawm chih hna. Tuzan hi a zan khatnak a van si tikah hin tlawmpal te kan chimmi kha a van sau deuh kho men i sihmanhsehlaw kan dihlak thinlung thlacamnak he kan van i timtuah ding khan sawm kan duh hna i kan pawng ah a ummi kan pawng ah a ṭhumi kha tutan crusade kan kaimi Pathian bia kan theihmi nih hin na thinlung ah rian ṭuan ko seh tiah van ti ta hna selaw kan pawng ummi kha pahnih thum te tal kha van chawn bia cio ta hna usih. Okay, a ṭha tuk hringhran. Kan pawngah ummi kha kha bantuk bia kan chimh hna ah khan thawngṭha kan ngeih tikah tampi a kan bawmh ti khi ka theihmi si. Cucaah cun kan pawng ummi nih thawngṭha bia kan ngeih khawh nakhnga i bawmchan zong kha hau i an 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 el tiah khan van beng hna law i hngilh hlah mu van ti ta hna usih. Okay. Okay. Siseh, ka lawm. Bible ca kan i ken si ahcun Bible ca kan zoh hna lai i salai lei ah kan kal rih lai lo i Bible ca kan vun rel hmasa hna lai. Lamkaltu Lamkaltu dal hlei sarihnak caang hranak in caang 11nak tiang kha kan vun rel hna lai. Lamkaltu dal hlei sarihnak Lamkaltu dal hlei sarihnak thawngṭha ka chim ah hin ka rel dingmi Bible ca khi ka nolh ṭhan lengmang. A ruang cu a ngaimi nih nan theih lo sual lai ti khi ka phan caah khan ka nolh ṭhan lengmang mi si. Lamkaltu dal hlei sarih caang hranak in caang 11nak tiang ka vun rel lai. Kan hmuh cang lai tiah ka zumh. Zan a si cangka tein unau pawl kha unau pawl nih khan Paul le Silas cu Berea khua an kalter hna. Khika an va phak tikah Judah mi pumhnak inn ah khan an kal. Khika mi hna cu Thessalonika khuami nakkhan an lung a kau deuh. An chimmi kha lungtho ngaiin an ngaih i Paul nih a chimmi kha a si taktak maw, si taktak lo ti hngalhnak caah nifate nifate in Cathiang chung kha an kawl. Maka zawn ah khan ka chim duhmi te ka van nolh ṭhan lai i Caang 11nak zawn ah khan kan dihlak te kan vun rel tuah hna lai. Caang 11nak kha khika mi hna cu Thessalonika khuami nakkhan an lung a kau deuh. An chimmi kha lungtho ngai in an ngaih i Paul nih a chimmi kha a si taktak maw si taktak lo ti hngalhnak caah nifate in Cathiang chung kha an kawl. Kan relmi Baibal Biathiang Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Hika i ka duh ngaimi cu khika mi hna cu Thessalonika khuami nakkhan an lung a kau deuh. Mirang Bible ahcun they are more noble than a ti. Noble timi biafang a hmaan. I hika hin Ngeih a nuam ngaimi, rel zong a nuam ngaimi cu an chimmi kha lungtho ngai in an ngaih i Paul nih a chimmi kha a si taktak maw si taktak lo ti hngalhnak caah nifate Cathiang chung kha an kawl. Tuzan crusade kan thawk cang lai i a ngaitu vialte lungtho te nan ngaih hi a biapi takmi si. Lungtho loin thil tuahmi hi zeihmanh ṭha lo. Lungtho tein kan tuahmi cu zei paoh hi an ṭha. Di a riam. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Rengkun ah vuikhat cu sizung ah mizaw ka kalpi hna i Rengkun kum ah hin mizaw kalpi hi ka kalpi pah lengmang hna. Rengkun ah khuasami kan si tikah i mizaw A zohtu ding sibawipa kan hngah pah khan mileng hngahnak ṭhutdan ah khan kan ṭhu i cuka cun magazine pakhat te khi ka banh i ka rel. Cu i ka relmi cu zeitindah an ṭial ti ahcun TV zoh bu in rawl ei na hman a si ahcun na rawl eimi na taksa pum ah a kalmi kha TV zoh loin na rawl bak kha zoh in na eimi na taksa caah a kalmi vitamin he khan ai tluk lo ti khin an ṭial. Ngandamnak lei caṭialmi salai cu ka relmi kha. TV kha ayung na saih i rawl thawthaw na ei si ahcun na taksa caah a kalmi vitamin kha a tlawm deuh ti khin an ṭial. Cucu sibawi cu ka si lo nain a si lai tiah ka zumh. Tuzan ah zeidah ka chim duh ti ahcun hika hmunhma ah hin caan pek in Pathian bia nan rak fuh tikah lungtho tein Pathian bia ngaih kha Bawipa nih a kan duhpiakmi si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Zeiruangah Pathian bia cu kan thihnak le kan nunnak kong a si. Pathian bia nak hin kan nunnak ah hmual a ngei deuhmi zei bantuk cauk hmanh vawlei ah um lo. Hi Pathian bia hi na nunnak le na thihnak kong a si. Vanram na kainak ding le hell lei na tlaknak ding kong a si. Cucaah cun lungtho tein Pathian bia kan ngaih ding kha hika hin a pakhatnak ah hi kan relmi Bible ca te khan nan sinah chim ka duh. A pahnihnak ah Rom cakuat, Rom cakuat kan van rel ṭhan lai. Rom cakuat dal hra cang hlei sarihnak zawn te kha ka van rel ṭhan lai. Cucaah Rom cakuat dal hra cang hlei sarihnak Cucaah zumhnak cu biatheihnak thawng khan a um i bia cu Khrih kong chimnak thawng khan a um. Cucaah zumhnak cu bia theihnak thawng khan a um i bia cu Khrih kong chimnak thawng khan a um. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Zumhnak cu bia theihnak thawng khan a um. Hika hin vun belh ka duhmi cu zumhnak cu thawngṭha bia theihnak thawng khan a um. Cucaah cun tuzan ah hin thawngṭha bia kan ngeih tikah kan theihmi thawngṭha bia nih hin zumhnak a kan pek i cu zumhnak a kan petu cu hi kan theihmi thawngṭha bia a sinak kha a langhter. I tuzan ah hin a tlangpi ah tar ka duhmi cu thawngṭha bia theihnak ti kha tuzan ah hin kan dihlak tein kan i ruahṭi dingin kai thimmi siselaw Pathian sinah thla ka cam ta lai. Velngeitu Bawipa kan Pathian na kan dawtnak hi a thuk i a lian in a ngan hringhran ko. Tuzan theng te zongah hi na Khrihfabu na dawtmi na fale na hmai ah hin kei na salpa dir in na thawngṭha bia chim kho dingin caan ṭha ka hmuh ṭhan caah na cungah kaa lawm, na min kan thangṭhat. Na bia kan chim tikah a chimtu na salpa ka si ah, a ngaitu vialte na dawtmi na fanu na fapa le hna an si ah, na bia kan chimnak le kan ngaihnak thawngin na dawtnak a thar in kan hngalhter law, na ṭhatnak kan hngalhter law, nangmah he kan naihter ṭhan ko ti na sinah thla kan cam. Bawipa na ṭhatnak, na khamhnak sunglawi a ngei rih lomi kan um a si ahcun na bia kan theihnak in khamh lawmhnak kan co khawh nakhnga thluachuah na kan pe ko. Thinak tho ṭhan na Fapa Jesuh Khrih min in lunglawm tein thla kan cam kan biak kan Pathian. Amen. Bible thiam Pathian salpa Chrysostom nih a rak chimmi bia pakhat te cu hitihin a rak chim i vancung ka kai tikah ka khuaruah a har tuk dingmi thil pathum an um te lai tiah a ti. Chrysostom nih hi bia a chim hi ka ruah lengmang tikah a hman ngai chimphu bak a si tiah ka ruahmi cu vancung ka kai tikah ka khuaruah a har tuk dingmi thil pathum an um lai i a pakhatnak cu zeidah si lai ti ahcun vancung ka kai tikah hin hi pa hi cu hi nu hi cu van a kai bal lai lo tiah ka ruahmi khi ka hmuh te hna lai a ti. Nan zum maw cucu si kho hnga maw? Van a kai bak lai lo tiah ka ruahmi khi vancung ah ka hmuh te hna lai i cu tikah cun ka khuaruah a har tuk te lai ti. Minung le minung kan i hmuh ning ah hin cun van a kai dingmi zong hi hell a tla ding bantukin i hmuh khawh a si ko. Kan huat pahmi hna le bang khi cu an nun bu hmanh in hell ah kan tlakter caan a tampi cu mu. Sinain Bawipa a ṭhatnak cu kanmah kan i hmuh ning bantuk hin Bawipa nih an kan hmu ve lo. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa nih hin kanmah minung le minung kan i hmuh ning hin a kan hmu lo i Pathian nih hin amah mit bakin a kan zoh i amah hmuh ning bakin a kan hmuh. Cucaah cun Chrysostom nih vancung a kai lai tiah ka ruah bak lomi hi vancung ah ka tawn te hna lai i ka hmuh te hna lai i cu tikah cun ka khuaruah a har tuk te lai ti. A pahnihnak ah a chimmi cu vancung a kai bak lai tiah ka zumhmi pawl hi van ah ka hmu te hna lai lo ti. A si bak ka ti. Minung nih hin van a kai bak lai tiah kan ruahmi tampi hi van rak kai ve lo khawh a si. Van rak kai ve lo khawh a si. Van ka kai lai tiah i ruah ngai ko ṭung buin van a kai lo dingmi kan um te ding zong hi ruah tikah hin ngaih a chia taktak. Ngaih chia taktak. A pathumnak ah Chrysostom nih a timi cu van sui khualipi ah khin kei misual santlai lo Chrysostom ka va tlawn len te ding ka ruah ah hin ka khuaruah har tuk lai ti. Bawipa nih sunparnak ca ko seh. Pathian a ṭhatnak kha hi vawlei ka um lio ah hin ka theih ko ka hngalh ko ka ti zongah van ka va phak taktak tikah khin cun vawlei i kai ruahmi nakin a let tampi in van ah khan cun kaa vailawm te lai ti khi a chim duhmi a si. Nihin ni ah hin zumtu tampi van kan kal le kal lo kan i fian lomi hi zei ruangah dah si hnga ti kha tutan crusade ah tampi kan chim lai. Vawlei kan nun chungah hin Pathian nih a kan duhpiakmi cu amah dawtnak co i khamh i fian i amah he nifatin te caan hmaan hi Bawipa nih a kan duhpiakmi a si nain zumtu tampi vawlei ah hin kan i nuam lo. Cunakin ngeih a chia deuhmi, lung a fak deuhmi cu zeidah si ti ahcun zumtu kan i ti ko nain Bible kan relmi a kan thawt lomi te hna hi ruah ah hin ngaih a chia tuk. Si lo maw? Pumh kan i ngeih ti lomi hna hi ngaih a chia tuk. Cheuhra cheukhat cu pek ve ko. Khrihfabu ah member cu luh ve ko. Mino ah hruaitu hna si, nubu hna ah hruaitu hna si, biakinn ah rian te zong ngeih ve ko ṭung. Bible a thotnamnak thei lomi zumtu. Thlacam loin um zongah a poi lo a timi zumtu. Nifatin te thlarau rawl si loin titsa rawl lawng a eimi zumtu si cu a poi bakmi a si. Cucaah cun Chrysostom nih vancung a kai bak lai lo tiah ka ruahmi hna kha van ah ka hmuh hna lai i vancung a kai bak lai tiah ka zumhmi hna kha van ah ka hmu te hna lai lo a timi kha a hmaanmi a si. Cucaah cun tutan crusade ah hin Pathian khamh lawmnak hi zeitindah kan co khawh lai timi kan chim lai. A dotdot tein kan i ruah hna lai i tuzan ah a tlangpi ah van chim ka duhmi cu thawngṭha bia zeitindah kan theih lai? Hearing the gospel, thawngṭha bia theihnak timi kha tuzan ah hin kan dihlak kan relmi Bible ca chirchan in kan chim hna lai. I thawngṭha bia theihnak lei ah kan kal hlan ah a hrampi khamhnak a hrampi timi hi tlawmpalte kan von chim lai i slide next ah khan kan vun kal si ahcun khamhnak timi hi aho ta set dah si ti kha zumtu tampi nih hin kan kan thei lo ti ning law ka palh kho men i zumtu tampi nih hin kan lungfiang lo. Khamhnak a hrampi kan zoh tikah khamhnak hi aho ngeihmi dah a si? Who owns this salvation? Khamhnak hi aho nih dah a ngeih timi kha kan theih a hau. Khamhnak a ngeitu taktak hi ahodah a si? A tangah ka ṭialmi cu khamhnak cu Pathian ta si. Salvation belongs to our God. Khamhnak a ngeitu taktak cu Pathian a si ti hi Bible kan rel tikah hmuh khawh a si. Cucaah cun a pakhatnak ah khamhnak cu Pathian ta a si. Pathian cu a kan khamhtu a si. Khamhtu hla kan sakmi zongah Pathian cu a kan khamhtu. Kei ka min hi Khamh Cung Nung a si. Ka min hi ka pu nih a ka sakmi si. Ka min hi kai duh ngai. Khamhnak cung nung ah khamhnak cung nung ah zei ka ti lai khamhnak Cungnung khamhnak cung ah a nungmi kan ti lai cu. Khamhnak chungah a nungmi hei ti ko sih. Zeitin dek nan leh cio lai ti cu ka thei lo i. I khamhnak a ngeitu taktak hi ahodah a si? Khamhnak a ngeitu cu Pathian a si. Khamhnak cu Pathian ta a si. Khamhnak kan timi a ngeitu cu Pathian a si. Pathian cu a kan khamhtu. God is our savior. Pathian cu a kan khamhtu a si. Khamhnak timi a ngeitu hi minung kan si lo i khamhnak a ngeitu cu Pathian a sinak kha hika hin kan hmu i a pathumnak ah kannih minung cu khamhmi kan si. Kannih minung hi khamhmi kan si. Pathian cu a kan khamhtu, khamhnak a tuahtu, khamhnak a sertu cu Pathian a si. Cucaah cun Mirang holh a theimi deuh a hngalmi a hmangmi kan kan nau le kan kan fale hna caah tiin mirang holh tete ka cawh pah i khakha a ruazia ka thiam law. God is the subject. Khamhnak kan ti tikah hin Pathian hi subject a si. Kannih minung cu object kan si. Kannih cu a cotu, we are the object of salvation. Kannih cu khamhnak a cotu kan si i khamhnak a ngeitu taktak hi Bawipa a si. Pathian nih sunparnak co ko seh. Khamhnak he pehtlai in rian a ṭuantu hi Bawipa a si i kannih kan i thawh ve lo. Amah nih zeizong vialte kan ca i za a za in a kan tuah piak dih piak dih. Pathian cu kan khamhnak kan khamhnak ah a cawlcangtu active a si a cawlcangtu a si i kannih cu a ingtu passive kan si. Cucaah cun khamhnak kan timi hi a hrampi cu Pathian in a rami a si. Khamhnak a ngeitu cu Bawipa a si ti kha hi Baibal cang kan zoh tikah hin kan hmuh. Cucaah cun a tanglei ah next slide ah kan kal si ahcun zeidah kan hmuh ti ahcun Mirang ca in ka ṭial i khika zawn ah khin Wendy Crudem timi theologian pa nih a ṭialmi hika hin ka duh ngaimi cu zeitindah ṭial ti ahcun The fact that we are passive in generation is also evident when scripture refers to it as being born or being born again. We did not choose to be made physically alive, and we did not choose to be born. It born. It is something that happened to us. Similarly, these analogies in Scripture suggest that we are entirely passive in regeneration. Khamh kan sinak ah hin kannih cu active si loin passive kan sinak cu kannih nih Tahchunhnak pakhat a pekmi cu minung si hi kan i thim lo. Nihin ah hin minung si a duh ngai ko nain minung si a si kho lomi tampi an um. Minung vun si ding ah hin nai thim ruangah minung na si lo. Kai thim ruangah minung ka si lo. Si lo mei? A kan sertu cu Pathian a si i minung ah a kan cantertu hi Pathian a si. Mizo hla sak thiammi Sailo nih khan a chimmi ka thei balmi cu kanmah te hin minung sinak hi rak i thim khawh si selaw a ti. Mi muichia pakhat hmanh kan um hnga lo ti. Ka tuak ah hin a si taktak ka ti. Mi muichia ho hmanh kan um hnga lo. A tung a niam deuhmi nih sang nawn in kan i thim hnga. Cun a tung a sang tukmi nih niam nawn in kan i thim hnga. A nak deuhmi nih ngo deuh in kan i ti hnga. A ngo deuhmi nih nak deuh in an i ti hnga i mi muichia hohmanh kan um lai lo tiah a ti. Cucu Wayne Grudem nih a hmaan i minung kan sinak ding ca hin kanmah lei kap in thimnak pakhat hmanh kan ngei lo. Cun hihi ka nu siseh, hihi ka pa siseh ti zong hi kanmah nih thimnak nawl kan ngei lo. Si lo mei? Minung tampi cu kan nu le kan pa kan zoh hna in kan di riam lo i khi nu nih khin ka hring selaw, khi pa nih khin ka hring selaw, kai ning deuh hnga tiah kan ruah kho men. Sinain nu le pa kha kanmah nih thimnak nawl kan ngei lo. Zei bantuk muisam dah kan ken lai, zei bantuk minung dah kan si lai ti kha kan chuah hlan ah i thim khawh a si lo bantukin khamhnak kan conak zong ah hin kanmah lei kap tuah khawhnak si loin Bawipa nih kan ca a tuahmi tu ah khan i hnget in Bawipa nih khamhnak a kan pekmi a si ti kha hika hin Wayne Grudem nih a chimmi a si. Cucaah cun khamhnak kan timi hi a ngaingai le taktak ahcun a ngeitu hi kanmah kan si lo i Pathian a sinak kha hika hin a lang. Cucaah cun Bible ca chungah kan lut lai i Zem cakuat next slide chungah kan zoh si ahcun Zem cakuat dal khat cang hlei riatnak kan rel tikah amah nih amah duh tein a kan ser i a kan sernak ah cun biatak kha a hmaan. Cucaah kannih cu a sermi vialte lakah a cungnung bik kan si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tlawmpal te na vun ngan ter deuh kho maw cung a cung cem Bible cang kha. Amah nih amah duh tein a kan ser. Kha hika hin zeidah lang ti ahcun Pathian nih hin amah duh tein a kan ser. Kanmah nih Pathian a kan sernak ah khan zeihmanh nawl kan ngeih khawh lo zia ka Jeim cakuat nih a chimmi a si. Amah duh tein a kan ser. Amah duh tein a kan ser i cucaah kannih cu a sermi thil vialte lakah cungnung bik kan si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Minung hi Bawipa nih a sermi thil vialte lakah a ropui cem. Amah muisam keng in a sermi kan si i a thisen in tlanh dingah amah ro co dingah Bawipa nih a kan sermi a si. Cu a kan ser zong ah cun kanmah duhthimnak ai tel lo i amah duh tein a sermi kan si tiah Jeim cakuat dal khatnak caang 18nak kan rel tikah kan hmuhmi a si. Cun Johan thawngṭha bia dal thum caang thum kan rel tikah Jesuh nih cun biatak te kan chimh ahohmanh hrin ṭhan a si lo ahcun Pathian pennak kha a hmu lai lo. Hrin ṭhannak tel loin Pathian pennak chungah a lut lai lo. Cu cu Jesuh nih amah hmurka tiin a chimmi a si. Pathian nih amah muisam keng in sermi, amah duh tein, amah duhthim in sermi minung hna kha Bawipa nih a kan duhpiak cemmi cu khamhnak co i hrinṭhannak ngei i amah he zungzal caan hman dingin a sermi kan sinak kong kha a kan hngalhtermi a si. Isaiah 64 relnak 8 ah Sihmanhsehlaw Bawipa nangmah cu kan Pa na si. Kannih cu tlak bantuk kan si i nangmah cu umsertu bantuk na si. Nangmah nih kannih cu na kan ser. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Minung hi kanmah nawl in kanmah duhthim in minung kan si lo zia kha Isaiah nih a langhter. Kannih cu tlak kan si. We are the clay. Clay tlak kan si. Nang cu potter umsertu na si a ti. Ni ni ah hin kan nunnak ah cucu khamhnak a hrampi kan theihnak ah kan theih khawhnak hnga ding caah cute vun chim ta ka duhmi cu zei ruangah dah si ti ahcun kan nunnak Pathian kut ah a um. Khamhnak Bawipa kut ah a um. Bawipa nih khamhnak kha a ngei i cu khamhnak cu a dawtmi a fale hna sinah hin amah nih a lakin a kan pekmi a si zia minung leikap ti khawhnak zeihmanh kan ngeih lo zia kha hika hin a lang. Genesis dal khatnak next slide ah kan kan zoh si ahcun Genesis dal khat cang 20 le cang ruk kan rel si ahcun Pathian nih cun atu cu minung kan ser cang hna lai. Kanmah mui an keng lai i kanmah he kan i lo lai. Nga si hna seh, va si hna seh, innzuat still si hna seh, ramlak a ummi saram hmete he a ngan he si hna seh, an uk dih hna lai. Cuticun Pathian nih minung cu amah mui loin a ser, minung cu Pathian mui in a ser hna, mipa le minu kha a ser hna. Kannih cu Pathian mui keng in sermi kan si kha hika hin Baibal ca nih a langhter. Pathian nih a sermi kan si. Kanmah tein vawlei ah hin minung ah a rak cangmi kan si lo ti kha hika hin Baibal ca nih a kan fianhtermi a si. Cucaah cun next slide kan kal si ahcun zeidah kan hmuh ti ahcun Mirang Bible ahcun the work of thy hand nangmah kut in sermi kan si ti kha a langhter i hika hin NIV Bible ca kan zoh si ahcun NIV nih Pathian cu creator sertu Pathian a sinak kha a langhter a ti. Hebrew biafang ahcun zasar a hmaan i cu i a chim duhmi cu to form, to fashion or shape. Cucu Yasser timi biafang nih a sawh duhmi cu tlak nih khan zei bantuk um phun in ka ser tinak nawl a ngei lo i tlak nih khan sertu um sertu sinah zei bia hmanh chimnak nawl a ngei lo bantuk khan kannih vialte hi Bawipa nih kanmah ruahnak chuah khawh si loin kanmah ruahnak chuah khawhmi um loin amah nih a rem a ti ning in a kan sernak kong kha hika hin a langhtermi a si. Cucaah cun hika ah zeidah a bik in tuzan ah hin a hramthawk ah chim ka duh ti ahcun khamhnak tiah kan ti lengmangmi hi kanmah a kan sertu pa nih a ngeihmi a si. Minung nih kan ngeihmi a si lo. Cu khamhnak cu a tlam a tlin khawh nakhnga ding caah a tuahtu le a ṭuantu zong hi amah Pathian lila a sinak kha hika hin kan hmuhmi a si. Cucaah cun khamhnak kan hmuh khawh nakhnga ding caah hin kannih nih hin Jesuh Khrih kan panh a hau i cu Jesuh Khrih sinah cun kan kal a hau ti kha Bible ca kan zoh tikah kan hmuh. Next slide kan kal si ahcun hika hin khamhnak kan hmuh nakhnga ding caah a tlangpi in a kan cawnpiakmi thil kan hmuh i cucu zeidah si ti ahcun Anyone who comes to Christ for salvation must have at least a basic understanding of who Christ is and how he meets our needs in salvation. Khamhnak kan hmuh khawh nakhnga Pathian nih cu khamhnak cu aa ngeih caah khamhnak kan hmuh khawh nakhnga minung nih kan i ngeih hnga dingmi thil pathum tiah hika hmun ah hin Wayne Grudem nih a langhter i a pakhatnak cu minung vialte hi misual kan si ti kha kan i hngalh a herh tiah a ti. Misual kan si. Sual in hrinmi ka si ti kha aho paoh nih kan i hngalh awk a si. Zeihmanh sualnak ka tuah ṭung lo ti hlah u. Zeiruangah minung kan dihlak hi minung vialte hi sual in hrinmi kan si. Rom dal thum cang 20 le cang thum kan rel tikah minung vialte hi sualnak in a chuakmi sualnak a ngeimi kan sinak kong kha hika hin a langhter. Bible ca ka van rel hmanh lai. Cang 20 le cang thum. Zeicahtiah mi vialte cu kan sual dih cio ko i Pathian sunparnak kha kan bau dih cio ko. A sual lomi ahohmanh kan um lo ti kha khamh kan si khawh nakhnga ding caah kan thinlung ah thukpi in kan theih herh ti kha hika hin a pakhatnak ah vun langhter ka duh. A pahnihnak ah khamh kan si khawh nakhnga ding caah kan theih dingmi thil cu zeidah si tiah cun kan sual ruangah kan in dingmi sual phawtnak cu thihnak a si. Cu thihnak nih cun Pathian dawtnak he a kan ṭhen i cu thihnak nih cun Pathian he lamhlapi ah a kan chiahnak kha Rom dal ruk cang 20 le cang thum kan rel tikah kan hmuh fawn. Cun a pathumnak ah zeidah kan hmuh hrimhrim a herh ti ahcun Jesuh Khrih cu ka caah a thi i ka sual man vialte kha amah Jesuh nih a ka pekpiak dih cang ti kha kannih nih kan kan theih a herh i cucu kan nunnak ah kan i cinken a herhmi thil an si ti kha hika hin vun langhter ka duh ṭhan. A pakhatnak ah misual kan si. A pahnihnak ah ka sualnak man cu thihnak a si. A pathumnak ah ka sualnak man cu Jesuh Khrih nih a ka piakpiak i Jesuh Khrih cu ka caah a thi cang ti kha hika hin kan hmuhmi a si. Cucaah cun khamhnak kan timi hi kanmah sinah a um lo i Pathian sinah a ummi a si caah cu khamhnak cu Pathian nih kanmah a kan pek khawh nakhnga ding caah kanmah nun ah a langh khawh nakhnga ding caah kanmah nih kanmah sinak kha fiang tein kan i theih hau ti kha vun chim ka duh. Hihi biahmaiṭhi lei ah van si selaw tutan crusade chungah kan cawn dingmi a tlangpi in ka vun langhter lai i next slide ah kan vun kal hna lai. Hika hin tutan ah kan chim dingmi an si. Dot ruk in kan chim lai i Tuzan ah a pakhatnak ah thawngṭha bia theihnak hearing the gospel kan chim lai. Thaizing lei ah tikhan a dotdot tein kan peh te hna lai ti kha van chim ka duh i cucaah cun thawngṭha bia timi kha zeidah a si? Thawngṭha bia kan ti lengmang mi hi zeidah a si? Thawngṭha bia kan theih khawhnak hnga ding caah hin zeitindah kanmah leikap in timlamnak kan ngeih a herh ti bantuk kha tuzan ah hin kan dihlak tein kan i hrawm hna lai. Khamhnak thawngṭha bia theihnak ding caah hin a biapi ngaimi thil pathum an um. A pakhatnak cu thawngṭha bia a chimtu dingah thlahtu minung um a herh. Thlahtu. Cu thlahtu cu ahodah a si? A tawinak in chim ahcun thawngṭha bia mi nih kan theih khawh nakhnga ding caah thawngṭha bia mi sinah chim a si nakhnga ding caah thlahtu cu Pa Pathian a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Mission rian kan ṭuan tiah kan ti lengmang mi hi a ngaingai ti ahcun mission rian a thawktu hi Pathian a si. Christopher Wright timi pa nih cauk a chah nawnpi a ṭial i cucu The Mission of God a ti i cuka ahcun Pathian mission rian a ṭuannak kong kha tampi a ṭial i rel a nuam taktak. I tuzan ah hin thawngṭha bia khamh kan conak hnga ding caah hika hin a dotdot in ka van langhter i a pakhatnak ah khamh kan conak hnga ding caah a biapi cemmi cu thawngṭha bia theih a si ko. Theih loin an zum kho lo a ti kha. Theihnak tel loin zumh hi a har ngaimi a si, a si kho lomi a si. Cucaah cun tunai i kan relmi Baibal cacang ah khan ka van kir ṭhan lai i Rom dal hra cang hlei sarihnak kan rel si ahcun cucaah zumhnak cu biatheihnak thawng khan a um i bia cu Khrih kong chimnak thawng khan a um a ti. Kan theih lomi cu zeitindah kan zumh lai? Si lo maw? Mi nih an kan chim lo ahcun zeitindah kan theih lai? Khamh kan sinak hnga ding caah tuzan ah keimah a pakhatnak ah lak ka duhmi cu theihnak a si ti kha nan sinah hin van chim ka duh. Theihnak tel loin theihnak tel loin zumh khawh a si lo. Cucaah cun zeitindah thawngṭha bia ka theih khawh lai ti hi tuzan ah kan chairman pa nih a ti bantukin kanmah nih kan fuh a hau, kan kawl a hau, kan i peih a hau. Theihnak timi cu chimmi ngaihnak in theihnak kha a tawinak in a chim duhmi a si i cu kan theih khawhnak hnga ding caah cun Pathian nih a fapa ngeihchun kha vawlei ah a rak thlah i a fapa ngeihchun Jesuh Khrih nih khan vawlei ah hin thawngṭha bia a chim i a nun chungah a rawl thaw bik cu thawngṭha bia chim kha a si. A nun chung vialte Jesuh nih aa buaipimi cu thawngṭha bia chim le thawngṭha karter kha a si. Thlahtu cu Pathian a si i thlahmi cu Jesuh a si. Thlahtu nih a thlahmi Jesuh nih chim ding in ai ken zungzalmi cu zeidah si tiah cun thawngṭha bia kha a si ko. Thawngṭha bia timi kha zeidah a si ti kha tlawmpal ah ka van chim ṭhan lai i thlahtu nih a thlah i thlahmi nih thlahtu nawl in a kalpi i a phuan lengmangmi cu thawngṭha bia a si. Ka ngakchiat lio ah hin kan khua ah Baptist khi ABM tiah an rak kawh i ABM ABM an ti lengmang i ABM hi zeidah si hnga aw ka rak ti. Ka nu nih hin a chim ah khin Mission Church Mission Church a ti tawn. Ka ngakchiat lio ah ka rak ruahmi cu mah Khrihfabu hi mi a sawmmi Khrihfabu an si rua tiah ka rak ruah. Asilo ABM ABM an rak timi an rak ti lengmangmi kha American Baptist Mission nih missionary an rak thlah hna i an rak dirhmi Khrihfabu si caah khan ABM an tinak a si. Nihin ni ah nang le kei zong hi America ram te hna hi bantuk biakinn ropui hna kan ngeih khawh i Pathian kan thangṭhat i America Laimi hi vialte kan phanh khawh hi tuak hmanh. Pathian nih a fapa ngeihchun vawlei ah a rak thlah caah a si. Thawngṭha bia tel lo hin nang America na phan lai ti ka zum lem lo. Laimi hi zei ruangah dah Bawipa nih hi tluk in an hnak kar ah a kan tenh? Ka ruah lengmang tikah hin kan pi kan pupa hna nih Pathian an rak sum i khuachia a biami hna nih khuahrum a biami hna nih an kaltak i Khrihfa phung ah an lut i Pathian sinah thla an rak cammi thluachuahnak kha dakaw nang na hmuhmi a si cu. Kei ka hmuhmi a si cu. Cucu Pathian nih a fapa vawlei ah a rak thlah i cu a thlahmi thawng cun vawlei ah thawngṭha bia a karh i America nih Laitlang ah Kawlram ah thawngṭha bia chimtu minung an rak thlah hna i cuticun kan theihnak thawngin nihin nang le kei zumtu kan sinak si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun kan theihmi thawngṭha bia hi a biapi taktak. Asinain Satan a fim tuk i kan hnakhaw ah hin thawngṭha kan theih paoh ahcun kan ngu thluahmah, kan i hngilh thluahmah. Facebook kan vun keu i zeimaw zeimaw kan vun zoh ahcun kan i kan i hliplau khawh ning, kan hrio khawh ning, ai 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 cunglei kan thai, tanglei kan thai ṭhan. Sinain thawngṭha bia lei ahcun zeitindah kan um? Hika hin Bible cang pakhat te ka vun rel ta hmanh lai. Thawngṭha bia kan van theih ahhin cun kan hliplau kho ti lo. Cucu Bible caah lamkaltu kan relmi chungah khan zeitindah kan hmuh? Lamkaltu dal 17 cang 11nak kan rel ah khan Beria khua Khrihfabu hna cu thawngṭha bia an ngeih ah khan Mirang Bible ah a hmaanmi cu eagerness a ti. Thathawhnak. Ka thei lo sual lai asilole Paul nih thawngṭha chimmi a ngawl sual lai ti phun khan an rak bawh i lungtho tein an ngai ti. Zeiruangah ṭha tein thawngṭha bia ngaih a biapit zia kha an fian caah a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nihin ah khamhnak kong kan chim ah hin zei ruangah dah thawngṭha bia theihnak hi a hram ka domh ti ahcun na theih hmasat lo ahcun zeitindah na fian lai? Na fian lo ahcun zeitindah na zumh khawh lai? Na zumhnak ah na feh lo si ahcun zeitindah Khrihfa nunzia cu na cungah a langh khawh lai? Lih lawng te si ko cu. Si ko lo mei? Um a kuaimi in ti zawi bantuk si lai. Kuak zuk a ṭha lo ee, a ṭha lo ee, a ṭha lo ee, nai phiat lai. Zarh khat nai phiat lai, hmai zarh ah na zu ṭhan ṭhiam lai. Khaini ei a ṭha lo ee, America sadah man a fak tuk cang ee. Lai dawr ah hin sadah man hi an kai tuk cang a tinak ka thei ti lo kai phiat lai na ti lai. Zarh hnih nai phiat lai. A zarh thumnak a thawtnak na thei chin chin lai. Thlakhat ah 50 man na eimi kha a zarh thumnak na van i lak ṭhan ahcun thlakhat ah 100 an za ti lai lo. Zeiruangah thawngṭha bia ngaih pei nan tha a thawh lo cu. Si lo mei? Thawngṭha bia ṭha tein kan ngai ti lo cu. Muai lua lai in a nungmi Laimi kan tam tuk. Ṭha tein ṭha tein ngai hmanh u. Kan Khrihfa sinak hi muai lua la in hman ding Khrihfa sinak si lo. Thluachuah i hmuhpi dingmi Khrihfa nunzia vawlei ah kan nun ding si. I sumnak, i controlnak, i vennak, nunzia dawhnak, vawlei thluachuah kan phorhtu Khrihfa nunzia lawng si hlah e. Van a kan kaipitu du Khrihfa nunzia dawh kan nun ding si cu. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun thawngṭha bia theih hi Beria khua Khrihfabu hna cu an tha a tho. An chimmi ka ngai manh sual lai lo, ka cinken sual lai lo. Commentator pakhat pa nih a ṭialmi ka duh ngaimi cu hitin ṭial. Beria khua i Khrihfa zumtu hna lamkaltu dal 17 cang 11nak chung i hna khi cu a ti. Thawngṭha bia an ngaih ah hin a ti. Ka cinken sual lai lo tiin an ngai ti. An ngaih ah hin ka cinken sual lai lo tiin an ngai ti. An cinken tikah khin kai nunpi sual lai lo tiin an nung a ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Khaini te hmanh kan i phiat khawh lo ahcun sadah te hmanh kan i phiat khawh lo ahcun Thawhlawm thlak tikah a hme cemmi tangka kha kan kawl. Thawhlawm ah kan thlak. Siama nu pakhat nu nih a chimmi ka thei balmi cu thawhlawm kan thlak dih ah khin a ti. Pastor pa nih khan pum dih ah nanmah le thawhlawm cio hi rak la ṭhan u law ti si lo. Khakha cu ka ta si lo a ti ding kan tam tuk lai ti. A si cu. Asinain kuak kan i cawknak ahcun sada kan i cawknak ahcun fangkul ca zong kan siang ko. Fanghra ca zong kan siang ko. 50 ol ten vun sop ding zong kan siang ko. Zeiruangah kan foundation kan hrampi pei a ṭha lo cu. Kan hrampi ka timi kha tunai kan hrampi ka timi kha khamhnak a ngeitu taktak hi Bawipa a si. Khamhnak a petu zong Bawipa a si. Cu khamhnak piak dingmi minung kannih hna nih hin zumhnak in cu khamhnak cu kan lak a hau. Asina belte in zumhnak kan ngeih khawhnak hnga ding caah Pathian bia ngeihnak ah kan daithlang. Bible rel paoh ah mitkuh cu a poi taktak mi a si. Pakhat pa hna cu kai hngilh khawh lo paoh ah hin Bible ka rel ti cu. Kan si pah ko lai cheukhat zong te ko. Ruat hmanh u, Bible a thawtnam kan theih lo si ahcun ngaih a chia tuk. Thawngṭha bia kan ngeih tikah a thawtnam kan theih lo ahcun a poi tuk. Beria Khrihfabu pawl cu an si lo. An i hliphlau tuk. Thawngṭha bia an ngeih ah khan tunai kan rel kha lungtho tein an ngai. Paul nih a cawnpiak hna ah khan Paul nih a kan cawnpiakmi hi a si taktak maw si taktak lo tiah zeiti cathiang ah an kawl. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A zan khatnak crusade kai zongah Bible cacang cinken zuam ve hlah. Ya siapa chimmi cu ṭha tuk ee kutka phak bak an thlau vir. Thaizing mah buan si ṭhan. Cu bantuk cu Satan a duh tukmi si cu. Ṭhancho lo kha Satan nih a duh tukmi a si. Sinain kannih cu cu bantuk cu kan si awk si lo. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa nih in bawm ko hna seh. Tutan crusade nan ka sawm tikah kai lawm tukmi cu kan chim dingmi hna study ka tuah pah in keimah tein ka revival. Ka mitthli hna a tla. Bawipa, hi tluk in na bia a ṭhat hi ka rel tawnmi zia hi tluk a si ka theih ṭung lo. Kan rel ṭhan lengmang ah khin thil thar an chuak ṭhan lengmang cu. Kan Khrihfabu ah hin thawngṭha bia chim ka tin ah hin kai lawm tuk. Keimah ka duh ning ahcun zarh fatin te thawngṭha chim ning law ti ka duh. Zei ruangah Khrihfabu sinah thawngṭha bia ka chimmi cu minute 15 minute 45 sau bik. Zeimi caan ah suimilam pakhat asinain suimilam pakhat thawngṭha bia ka chimmi kha suimilam pasarih te hna pariat te hna Bible ka zoh tikah cun keimah ca pe hlawk tuk cu ka rak i ṭhanpi tuk cu te. Cucaah cun Berea khua Khrihfabu hna cu Paul le Silas nih an rat hnawh hna ah khan an chimmi kha an ngaih tikah an i phundang tuk. Cucaah cun Paul le Silas nih zin an ti tiah cun khika i Thessalonika khua i ummi hna nak khan hika Berea khuami hi dingah an i phundang ee. CCC Khrihfabu hna nan sin ah thawngṭha chimtu kan rat tikah hin khika Khrihfabu nak khan dangah hi CCC Khrihfabu hi an i phundang e timi kha kan duhmi si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Singapore ah siang ka kai pa in pastor ka ṭuan i City Harvest Church ah khin kai pum tawn. Zingka tiah khin kai pum. Zeima chel ah cun Presbyterian Church hna kai vai pum. Zeima chel ah cun Methodist Church hna kai pum. Keimah pastor ka ṭuannak i thawngṭha bia va chim lawng kha kan nun nih hin zeimi chel ah a celh lo. Pathian bia kha ka kip ah ka kal i he ka rawn. Singapore City Harvest Church khi minung thong 20 le thong hnih te hna an i pum i ka zoh hna hin ball pen le Bible ai ken lomi pakhat hmanh ka hmu nak lo. An ngaih, an ṭial, an ngaih, an ṭial, an ngaih, an ṭial, an ngaih, an ṭial. An Bible hi ka zoh hin a ṭih tuk ning hi mino tete hi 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 ti kan fale tete hi. Sinain cu hna pawl cu an nu le an pa a rum tukmi lawng te an si. Chaw le va phan ding zeihmanh an ngei lo. Pathian an duhnak kha ka zoh tikah ka khuaruahhar. Cu bantuk cu CCC mino hna si ve u law minung tampi nan si ko lai Bawipa nih thluachuah nan pe hna seh. Pathian a duhmi minung Bawipa ka rak duh hi cu poi o kai chir tak si timi ka hmu bal hna lo. Pathian an duh deuh, Pathian he an i naih deuh, Pathian caah ka duh ning in caan ka pek kho lo hi a poi tuk ee. Ka duh ning in Bible ka rel kho lo hi a poi tuk ee. Ka duh ning in thawngṭha bia ka theih lo hi a poi tuk ee an ti ṭhiamṭhiam. Cucu Pathian a duhmi hna an i hlawknak a si. Cucaah cun Pathian bia kan theih kan ngeih khawh nakhnga ding caah hin a lam tampi in kan i zuam hau. Zeiruang ah dah si ti ahcun Bible ca nih zeitindah a kan ti? Rom dal hra cang 17 kan rel tikah zeitindah kan hmuh? Zumhnak cu biatheihnak thawng khan a um i bia cu Khrih kong chimnak thawng khan a um. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan theih duh bikmi hi Bawipa kong si ko seh. Khrih kong si ko seh. America ka rak phak i kai nuam bikmi cu zeidah si tiah cun Kawlram nakin internet line a ṭha deuh i sermon tampi YouTube in ka ngeih khawh. Keimah nih va kal hnawh i America i minthang vawlei cungah minthang pastor tampi an bia va ngeih hau loin ka computer ah ka phone ah ka ngeih khawhmi hi a sunglawi tuk ka ti. Cauk tampi online in kan kan zoh khawh, kan rel khawh, kan keu khawh. A ṭha tuk ka ti. Cucaah cun Pathian dawtnak, Pathian khamhnak kan ngeih khawh nakhnga ding caah zeidah a biapi? Fiang tein kan theih hau. Fiang tein kan ngeih hmasa hau. Zei kong? Khamhnak kong chimmi. Thawngṭha bia ṭha tein kan ngeih hau. Ṭha tein kan theih hau. Next slide ah kan kal seh. Cu khamhnak thawngṭha cu aho nih dah a phuan? Cu khamhnak thawngṭha kan theih khawh nakhnga ding caah a pahnihnak ah Pathian nih hin mi a thim hna. Minung tampi a thim hna. Cu a thimmi hna minung cu tahchunhnak ah kan vun zoh hna lai pakhatnak ah slide next ah. Pathian nih hin a thlahmi hna an um. Cu khamhnak thawngṭha kan theih khawh nakhnga ding caah Bawipa nih a thlahmi hna cu tunai kha ka chim cang Jesuh Khrih Pathian nih a thlah. Cun prophet a thlah hna. Hika hin rel hmanh usih Prophet Jeremiah nih zeitindah ti Bawipa kong cu ka lung chungah ka riahter ti lai lo i Bawipa kong cu ka lung chungah ka riahter ti lai lo i a min zong in bia ka chim ti lai lo ka ti ah a bia cu ka lung chungah hin meilinh bantukin aa khumh. Ka chung i tlaih peng kha ka celh ti lo i chuak lo in ka tlai kho hrim ti lo. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Khamh kan co khawh nakhnga ding caah hin Pathian nih hin mi a thim hna, a thlah hna. Bawipa nih cu a thlahmi hna hmur le ka cu a hman hna. Zeidah tuahter hna? Thawngṭha bia a chimter hna. Bawipa nih sunparnak co ko seh. An hmurka kha Bawipa nih a hman. Cucaah cun Prophet Jeremiah nih amah lei kap in cun ningzahnak tampi i in, lunghrinnak tampi i in, thangchiatnak mualphonak tampi a in tikah zeitindah ti ka lung chungah hin Pathian bia hi ka riahter ti lai lo i a min zong in bia ka chim ti lai lo ka ti ko nain ka lung chungah hin mei linh in a lin i a ti. Cu Pathian bia cu phundang in chim ahcun chim lo in phuan lo in kum kho hrim lo. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tuzan ah hin nan sinah ka phuanmi thawngṭha bia hi na hnakhaw lawng in na ngeih a si ahcun poi taktak lai. Na nunnak in ngeih i zuam. Na nunnak muru chungah luhter i zuam. Pathian nih a fialmi hna minung hna hi amah khamhnak thawngṭha bia chim awkah a fial hna tikah hin a fawi te ah maw nan ruah? A fawi lo cu. Fawi hlah, fawi hlah. A fawi lo. Asinain a fawi lomi rian ka fial hna ti kha Bawipa nih a theih i khuaruahhar in thazaang a pek hna. Amah nih a fial hna caah an herhmi thazaang kha amah Pathian lila nih a pek hna. Cucaah cun Timote cakuat chungah Paul nih hitin a ti kha, Pathian rian hi Bawipa nih ṭuan awk tlak i a ka ruah caah ka lawm. A rian ka ṭuannak ah ka herhmi thazaang amah lila nih a ka pek caah ka lawm tiah Paul nih a ti kha. Bawipa nih sunparnak ca ko seh. Dawtmi u le nau hna, tuzaan ah hin nannih chung zong ah hin Bawipa nih fialmi tampi nan um lai. Na hawi le kom sinah thawngṭha bia chim in fialmi nan um lai. Sianginn khaan zongah, rianṭuannak company zongah Bawipa nih a bia chim dingin an fialmi nan um lai. Nan thinphang hlah u. Nan herhmi ralṭhatnak, nan herhmi thazaang ngeitu Bawipa a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Amah Pathian nih thazaang an pek hna lai. An dirpi hna lai. Zeirung ah a bia an theih ta lo ahcun khamh an si kho lo cu. A bia theih a biapi tuk. Next slide ah ahodah fial rih zoh rih usih. Next slide kan kal kho. Lamkaltu hna fial hna. Lamkaltu hna hi ka rel ah hin ka lung a tling tuk. Lamkaltu zoh usih. Thawngṭha ka chim ruang menmen ah hin kaa porhlawt awk a si lo. A ngaite tiah cun va chim tiah fial pei ka si cu. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thawngṭha ka chim ruang ah hin kai porhlawt awk a um lo. Zeirung ah va chim tiah fial pei ka si cu tiah mithiang Paul nih a chimmi kan hmuh hika zawn ah hin. Fial pei ka si cu. Thawngṭha cu chim loin rak um ning law zeitluk in dek ka caah a pawi hnga. Thawngṭha chim fial ka si ko nain chim loin ka um si ahcun zeitluk in dah ka caah a pawi hnga. Mirang Bible ahcun hitin a ṭial, Woe to me if I do not preach the gospel. U timi cu zei kan ti lai, zeitindah kan leh lai? Chiatserh si ko ning, sual phawt si ko ning, thawngṭha chim fial ka si ko nain ka chim lo ahcun chiatser si ko ning. Cucu hika hin a chimmi a si. Cucaah cun Pathian nih a kan fial tikah kan herhmi thazaang amah Pathian lila nih a kan pek. A ruang cu chimtu um lo ahcun zei cu dah an theih lai? An theih lo ahcun zei cu dah an zumh lai? An zumh lo ahcun zeitindah khamhnak cu an hmuh khawh hnga? Cucaah cun khamhnak kan hmuh khawh nakhnga ding caah first step tiah ka ruahmi cu theihnak hi a si. Cucaah cun minung tampi thawngṭha bia theih an duh tukin an hna a chet i an hna nih thil a theih ti lo caah kut le ke in piahpiak in biakinn ah thawngṭha ngaimi tampi an um. Nan hmu bal hna maw? Khrihfabu nganmi khi zoh hna America pastor te thawngṭha an chim paoh ah hika hin kut le ke piahmi an um. Bawipa ṭha kannih cu kan hnatheihnak ṭha tluang tein kan thei kho. Pathian bia kan rel khawh rih caah Bawipa kai lawm kan ti ding si. Minung tampi Pathian bia rel a duh ngai ko nain A mit nih a hmuh ti lomi tampi an um. Baibal duh ngai ko nain an rel khawh ve lo tikah ka fale hna Baibal ka rel piak tuah u. Baibal ka ngai tiah mi nih rel piakmi tampi vawlei ah an um. Nihin ah hin nang le kei cu Baibal a rel khomi kan si rih. Bawipa nih sunparnak co ko seh. George Washington George Washington nih a rak timi cu Pathian le a Baibal tel lo hi vawlei uk hi a si kho lo a rak ti cu mu. Kannih Laimi cu Baibal ca um loin nun kan thiam. Baibal ca tel loin nun kan thiammi hi thiam lo nun si cu. Thiam lo nun le lam khi si. A dik lomi nun zia si. Kan Baibal ca hi a tling tuk hringhran. A tling tuk hringhran. Cucaah cun lamkaltu hna Bawipa nih a fial hna tikah Pathian bia kan chim ruang sawsawh ah hin ai porhlawt ding kan si lo. Pathian bia kan chim hi chim ding in pei fial kan si cu. Thawngṭha chim loin rak um ning law zeitluk in dek ka caah a poi hnga. Ka rian hi keimah tein te nih kaa thim i ka tuahmi a si ahcun ṭuan man ka hmuh lai ti zong kaa ruahchan hnga. Sihmanhsehlaw ka rian hrimhrim a si tiin ka ṭuan hi Pathian nih hi rian hi ka kut chungah a ka pek caah a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Midang nih thawngṭha bia an theih khawh nakhnga thawngṭha bia chim khawhnak rian cu Pathian nih lamkaltu a pek hna. Ṭhate vun ngai hmanh u. Khrihfabu chungah kan um hi cu thawngṭha bia kan theih khawh nakhnga ding caah a si cu. Biakinn bil tampi pek in kan ngeihmi hi cu thawngṭha kan theihnak ding caah a si cu. Pastor kan i ngeih hna hi cu thawngṭha bia kan theihnak ding caah a si cu. Mino hna, Sunday school hna, nubu hna kan rianṭuannak vialte hi a dihlak hin zoh hmanh u. A target cu mi nih thawngṭha bia an theihnak ding caah a si cu. Thawngṭha bia theih hi a biapi ah na ruat ve maw? Na theih lo cun zeitindah na fian lai? Na fian lo cun zeitindah na hngalh lai? Na hngalh lo cun zeitindah na zumh lai? Na zumh lo cun zeitindah khamhnak cu na hmuh lai? Pathian thawngṭha bia kan theih nakhnga ding caah hin minung tampi thisen a luang, nunnak a luang. Bible siang kan kai ahhin the text of our Bible timi khi kan cawng i archaeologist pawl nih kan Bible an zohkhenh ning, kan Bible kong an, an, an hlethlai ning khi ka zoh i Dr. Walter Kaiser te hna nih khin tampi Bible kong khi an ṭial. Old Testament scholar i ka uar ngaimi cu Walter Kaiser a si. Brevet Charles te hna Old Testament theology a ṭialmi tampi hna nih an ṭialmi chung khin ka rel tikah hin biakam hlun an rak zohkhennak ah a nunnak liammi an rak tam tuk. Dead Sea Scroll te hna Bible Bible hi a hlan ahcun savun ah rak ṭial a si cu mu. Savun ah rak ṭial hlan ah papyrus thingkung hna rak ṭial a si. Cu bantuk cu tampi kan cawn ah khin ka khuaruah a har tukmi cu hlan lio i scribe pawl tampi hi Jerusalem temple hna hrawh a si tikah ral tampi an tawn tikah Bible a rawhnak kha lo ding caah sawngkhoi a fate an i ṭhit i cuka ah cun fangfak an i rawn i ramlak ah an zam i lungkua hna thingkua hna an um i cu Bible an zohkhenhnak ahcun tihal rawlṭam in a thimi tampi an um. An nunnak liam. An va zoh hna cu an ruh lawng hna rak um. Cu bantuk minung hna Bawipa nih a rak fialmi hna cu zei ruangah dah a si? A bia a tlau lo nak ding caah a si. Nang le kei zong nih kan rel ve khawh i kan theih ve khawh i cu kan theihmi cu kan nun kan thlen i cu ai thlengmi nun cun vawlei ah kan nun i a sunparnak kan langhter i cu a sunparnak nih cun mi vialte khamhnak an hmuh ve nak ding caah a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tuzan ah hin thawngṭha bia theih a biapit zia kha ka chimmi a si. A poi lo, thawngṭha bia ka theih lo zong ah a poi lo. Tuzing ka rak i pumhmi cu ah kan hawi le chawnpai daw ka rat ko cu thawngṭha bia ka theih lo zong ah a poi tuk lo. Hei ti ngakchia hna deh salam, a herhmi hna tongh salam, phone hna deh salam in inn lei na ṭin lengmang a si ahcun na theih lo kar ah tam tuk na rak rawk cang ti kha philh hlah. Tam tuk na rak rawk cang. Thawngṭha bia ngaih tikah a hram thawk in a dongh tiang ṭha tein ka ngai maw? Thawngṭha bia chimtu pa nih a chimmi hi ka lung a fiang taktak maw? A chim hnawhchan hi ka lung a tliang maw? Ṭha tein i hrim law lungtho tein ngaih i zuam peng. Cucu zumtu nih kan herh taktakmi si. Biakinn kan rat tikah hin Bawipa biakinn ah ka kal cang. Zarkhat ah ni sarih um i niruk cu Bawipa kan chungkhar caah rian ka ṭuan. Nihin cu Bawipa nangmah aw thei ka duh, nangmah muhim hmuh kan duh. Kan pastor pa nangmah nih hmang praise and worship a hruaitu hna mur le ka lei le dang nangmah nih hmang na. An sakmi hla siseh, an chimmi bia ka khat te siseh Bawipa ka caah ka hman pia. Nihin suimilam pahnih te pathum te na biakinn thiang ah ka phan lai. Caan ka hmang lai Bawipa. Na mui hmuh kan duh, na aw thei kan duh. Timi lungput he dawh biakinn kan panh ding si cu. Cu bantuk lungput he biakinn a panhmi hna cu an taklawng an kir bal lo. Cu bantuk lungput he biakinn kan panh lengmang si cu kan i theih lo kar kha kan rak ṭhang. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa nih kan i theih lo kar ah khan a kan ṭap. Kan mit au ai dawh, kan mit hmai ah duh a nawng, kan hmurka in kan i theih lo kar ah thluachuah bia tampi a chuak. Kan hawikom nih an kan tlaihchan. Cucu ho dah si? A thli tein a rak kan ṭamtu kha cunglei Pathian a rak si cu. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun Biakinn na kal tikah, thlacamnak na kal tikah, hlacawn na kal tikah, Bible study na kal tikah, na focus mi a biapi taktak. Na focus mi a biapi taktak. Taklawng in ka kir hrimhrim lai lo. Nihin cu thil pakhat ka cawng hrimhrim lai. Timi ruahchannak he Pathian biakinn kan phanh hi a biapi taktak mi si. Cucu kan lung chungah kan i cinken. Herhmi si. Next slide ah kan kal lai. Next slide ah kan zoh si ahcun lamkaltu dal dal li cangkul kan zoh si ahcun zeiti a si hmanh ah kan nih cu kan hmuh komi le kan theih komi chim lo cun kan um kho bal lai lo. Lamkaltu dal ruk cang hnihnak kan rel si ahcun hika ka duh ngai mi cu lamkaltu hna Pathian rian an ṭuannak kha Bawipa nih thlaw a chuah i zumtu tampi an karh tikah lamkaltu hna nih zultu hna kha an dihlak ning an auh hna i a ti. Kannih nih Pathian biachim kha thlahdorh riangmang in tangka i phawtnak kong kha kan tuah ahcun a hmaan hnga lo an ti. Pathian biachim kha thawngṭha biachim kha kan thlahdorh riangmang a si ahcun thawngṭha bia chim kha a biapitnak kha hika hin lamkaltu hna nih an lung a tliang i zultu hna kha hitihin an chim hna kha Khrihfa upa kan i thim hna lai. Cu kan thimmi Khrihfa upa hna nih cun tangka i phawtnak le eidin kong hi tlangtla hna seh. Cuticun an tuah lawnglawng ah kannih nih hin Pathian bia kha thlahdor loin kan chim khawh lai ti khi an timi si. Pathian biachim thlahdor kha an ṭih. Zeiruangah an chim lawng ah pei an theih khawh lai cu. Thawngṭha bia an chim lo ahcun an thei khawh ṭung lai. Next slide ah kan kal lai. Cucaah cun Timote kuat hnihnak dal li cang thum in cang li kan rel tikah cawnpiaknak a hmanmi kha mi nih an duh mi nih ngai an duh lo i anmah duhnak tu kha an zulh i anmah theih duhmi cawnpiaktu an lak hna caan a phan te lai. Zo hika hin ṭih a nung ngaimi thil a um. Cucu zeidah a si ti ahcun Pathian bia kha theih duh loin mi nih anmah duhmi cawnpiaktu kha an kawl caan a phan te lai ti kha hika hin Timote cakuat ah kan rel. Mirang Bible ahcun a thakmi hnakhaw an ngei lai ti. Pathian bia an ngai duh ti lai lo. Pathian bia ngei duhnak kha an sinah um ti lai lo. Sihmanhsehlaw Timote, but you nangmah cu a ti Timote nangmah cu. Hika hin but timi biafang hi a strong takmi Greek biafang a hman i nangmah cu anmah bantuk khan a si awk si lo. Mi nih Pathian bia ngaih duhnak thinlung an ngeih lo zongah Timote nangmah cu a ti. Kha bantuk minung kha na si awk a si lo. Zeitik can paoh ah dai te le khualu khuataw khak tein um ko. Harnak kha harnak kha in i zuam. Thawngṭha karhter kha fakpi in i zuam. Pathian nih an kawhchan rian vialte kha ṭuan. Hika ka duhmi cu Pathian bia karhter. Pathian bia a karh cu zeitindah a karh lai? Chimnak in a karh lai. Chimmi kha theihnak in a karh lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Pathian bia nang na karhter maw? Zeidah kan karhter? Lai thil kong ma kan karhter? Asiloah ha? Taksa lei thil dah kan karhter? Zeidah hi kan thehdarh ve kan vawlei kan nun chungah hin? Zei hi dah kan chim kan ka nih? Zei hi dah kan phuan? Pathian bia karhter kha na rian lian bik ah Timote chia ko. Midang cu an hnakhaw a thak cang i Pathian bia ngaih an zuam ti lo. Next slide kan kal lai. Caan kan nei ti lo. Cucaah cun thawngṭha bia an karhtermi chungah cun zeidah a um? Karhter u, karhter u a ti lengmang mi lamkaltu hna, profet hna a fial hna i a fial hna i an nunnak pek in an chim lengmang mi cu zei kong dah a si? Next slide ah thawngṭha bia chungah zeidah a um? Next slide ka. Jesuh cu kan sualnak caah a thi i an vui i a tho ṭhan. Jesuh thihnak, vuinak, thawhṭhannak kong kha thawngṭha bia kan timi cu si ko. Nanmah caah hin Jesuh Khrih a thi. Nanmah caah hin ko an vui cu, nanmah caah hin a tho, a tho ṭhan cu. Cucu thawngṭha bia. An nunnak pek in an karhtermi profet hna an fialmi hna, lamkaltu hna a fialmi hna rian cu cucu a si. A pahnihnak ah a zummi paoh nih sual ngaihthiamnak an hmuhnak kong si. Bawipa nih sunparnak ca ko seh. Cu thawngṭha bia a ngai i a zummi paoh cu zeiti sual ngaihthiamnak sual ngaihthiamnak ti tuah usih. Aa hngilhmi hna i hlah usih law. Sual ngaihthiamnak Ahodah sual ngaihthiamnak cu hmu? A zummi a zummi paoh nih sual ngaihthiamnak an hmuh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Sual ngaihthiamnak. A zummi paoh nih sual ngaihthiamnak an hmuh lai timi kong kha he tiah an chim. Nan sualnak i chir u, nan sualnak kal tak u. A zummi paoh caah sual ngaihthiamnak a um hi cu thawngṭha bia cu kan chim hi he tiah an chim. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nihin ah hin sual ngaihthiamnak kan co nakhnga ding caah kan zumh a herh. Cu kan zumh nakhnga ding caah cun thawngṭha bia cu chim a hau i cu chimmi thawngṭha bia cu kan theih a hau. Kan theih lomi cu zeitindah kan chim khawh lai? Zeitindah kan zumh khawh lai? Na pawngah ummi pa kha zei bia hmanh chim lo khan kha kan chimmi kha na hnulei pa kha chim ti law a chim awk thei lai maw? Kan chimmi kha chim ko ti law zeidah na ka chim zeihmanh na ka chim ṭung lo an ti lai cu. Kan theihmi kha midang sinah kan chim khawh nakhnga ding caah thawngṭha bia kha hechet tiah an phuan. Cu an phuanmi cu a zummi paoh nih sual ngaihthiamnak an hmuh nakhnga next slide kan kal lai. Jesuh cu tlangbawi vialte nakin a ngan deuhmi a sinak kong kha Hebrew thawngṭha bia nih tampi a kan chimh. Nawlbia nakin Jesuh a ngan deuhnak kong kha Galati cakuat kan rel tikah nawlbia zulhnak kong hi nan khamhnak ding caah si lo. Nawlbia nakin daw Jesuh a ngan deuh cu ti kha Galati cakuat nih hin a kan chimh. Jesuh cu minung hngalhnak a lonhtu Pathian a sinak kong kha Kolosa cakuat ah tampi kan hmuh. Kolosa khuami hna nih minung fimnak, minung thluak, Minung hngalhnak kha i rinh in Jesuh Khrih cu Pathian tling a si lo ti an ti lio ah khan Jesuh cu minung hngalhnak vialte a lonhtu Pathian a sinak thawngṭha kha he tiah Kolosa Khrihfabu hna sinah Paul nih a chim. Nihin ni ah hin kan nunnak ah cu Jesuh cu kan zumh i kan co khawh nak ding caah thawngṭha bia cu vawlei ah hin chim a si. Jesuh cu nawlbia nak in a ngan deuh. Jesuh cu tlangbawi hna nak in a ngan deuh. Jesuh cu vawlei hngalhnak knowledge nakin a ngan deuhmi Pathian a si. Minung hngalhnak vialte a lonhtu Pathian a sinak kong kha thawngṭha bia chungah tampi um. Thaizing kip lei kan chim tikah khakha fiang deuh in ka chim te lai. Atu cu ka vun cawm ta bia a si. Thawngṭha bia hngalh a biapitnak kha ka van chimmi si. Next slide ah kan kal lai. Jesuh thawng lawng lawng in khamh kan sinak kong kha heh tiah an chim hna. Thil ṭha tuah ruang ah si loin zumhnak ruangah khamh kan sinak kong kha heh tiah zultu le prophet hna nih an chim hna. Next slide ah kan kal lai. A donghnak lei ah kan phan. Donghnak lei ah van chim ka duh. Tuanbia pakhat te ka chim lai i ka van donghter lai. 1941 in 44 tiang hi vawlei ah biatak tein Judah mi rak thah an tong. Nan thei ko lai. Cu thah an rak tawn cu Judah mi hi million paruk hrawng Nazi nih an rak thah hna i German nih an rak thah hna i cucu cheukhat nih khan Holocaust by bullet tiah an kawh i Israel mi ngakchia 1.5 million an rak thah hna kha. Hi tuanbia ka, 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 ka rel ah hin ka ngaihchia tuk 1.5 million an rak thah hna. Hi 1.5 million an thahmi ngakchia hi khamhnak a co cangmi an si hnga maw ti hi keimah tein bia kai hal. Israel ram Jerusalem khuapi ah anmah philhlonak ah museum pakhat an sak i cu museum cu a ropui tak ropui timi cu Hakha holh sim a si lo thei hlah ropui Mizo holh si men lai ti a lian ngan hu huham ngei takmi museum pakhat um next slide ah kan kal lai. Cucu hihi a si. A min ah Yad Vashem tiah an au i Yad Vashem timi museum pi an saknak sullam cu a memorial and a name. Anmah philhlonak le anmah min ti kha an langhter. Hika hin ngakchia 1.5 million Kawl holh cun ting hlei nga an thahmi hna kha hika hin an min an ṭial i an mui an langhter i cuticun hika museum an tuah. Anmah min philhlonak ah. Next slide ah. Hika museum ah hin pakhat pa nih a fanu te kha aa kalpi i kum 11 lawng si rih. A kalpi i ngakchia an thahmi hna 1.5 million ngakchia hna phanah zong kha a um. An min ai ṭial, an hmanthlak an langhter. Cuka ah cun a fanu cu a kalpi i a zohpi thluahmah i a pa nih a phan tukmi cu ka fanu hi a lung hna kuai in a thihri hna dawh in pakhat hna si sual hnga maw ti khi a phang i a pa nih cun naih tein a zulh thluahmah. 1.5 million thahmi ngakchia hna an min kha pakhat hnu pakhat in an rel dih hi thla thum an rau ti si. Nazi nih rak thahmi. Cucu an min an rel thluahmah cu a fanu nih khan a ngei i a donghnak ah museum khan an chuak i lengah van chuah i kha museum a kalmi hna nih an ruahmi ca ṭialnak cauk te ah khan phan. A pa angki zal te kha a bah i ca ṭial ding khan a van i tim i ngakchia nu te nih cauk chungah ca a ṭialmi cu a pa nih a zoh i zei ca dah ṭial hnga a ti. A van zoh i ngakchia nu te nih a ṭialmi ca te cu next slide ah mikhi an phanah a si. Tu tiang hi an thahmi hna ngakchia phanah tampi khan an fim. Next slide ah a fanu te nih a ṭialmi cu hitin ṭial: Why somebody didn't do something? Hi vialte minung 1.5 million ngakchia an thah hna ah hin zei ruangah dah mi pakhatkhat tal nih thil pakhatkhat an tuah lo ee a ti. Hi zah ngakchia an thah hna ah hin a kham khotu ding an um lo maw ka pa? A fanu a mitthli a tla thluahmah. An ṭialnak cauk zong kha a mitthli nih a cinter te. Nihin ni ah hin zoh hmanh usih. A chia tukmi vawlei ah kan um hi. Khamhnak nang na co cang maw? Nihin ah hin hi bantuk ngakchia hna bantukin thah tong usih law vancung kan kai lai maw? Vancung kan phan hnga maw? Kan fale hna hika ummi hna vancung kan phan hnga maw? Kan fale tampi hell ram an kal i hell kutka an phak tikah ziah hi tlukin hell mei ṭih a nungmi phaknak ding caah hin pakakhat nih thil pakakhat an rak ka tuahpiak lo. Ka nun lio caan ah khan hi hei hell mei kong hi ziah ṭha tein an rak ka chimh lo. Pakhat khat nih ziah an rak ka bawmh lo ee kan ti caan a phan ve te lai. Kan fale hna tuzaan ah hin nan thinlung biahal kan duh hna. Cu bantuk caan a phak tikah cun ziah pakhat nih thil pakhat an tuah lo. Next slide ah kan kal lai. Atu ah hin Iran le America nih do thluahmah i hika American tampi nan um lai ka zumh. Mike Huckabee, American ambassador to Israel pa nih Mr. President Donald Trump sinah ca a ṭial i hitin a ṭial. Mr. President, you hear so many voices, but among those, his voice is the most important. Mr. President, atu lio caan ah hin na hnakhaw ah aw tampi na thei lai ka zumh. Asinain cu vialte aw lakah cun a biapi cemmi cu vancung i ummi Pathian aw a si kha philh hlah a ti. Nihin ni ah hin khamhnak kong thawngṭha bia kan chim lengmang mi hi na caah a biapi tuk ti kha philh hlah. Na thihnak le na nunnak bak a si. Kan mit chikkhat te van i chin ta hna usih. Kan mit chikkhat te van i chin ta hna usih. Kan pawngkam zoh hna la usih. Toi tein i pumpeknak kan van ngei ta lai. Dawtmi u le nau hna, thawngṭha bia na theihmi na hnakhaw lawng ah si hlah seh. Hell na kalnak le van na kainak kong a si. Bawipa nih sunparnak ca ko seh. Tuzaan ah hin cu thawngṭha bia cu fiang tein nang na thei maw? Na nunnak ah rian a ṭuan maw? Na pa a pianthar ruangah nang kha vanram ah an hruai lai lo. Na fanu a pianthar ruangah khan na fanu nih khan van ah an kaipi lai lo. Nangmah zumhnak te lawng in van ah na kai lai. Nangmah le Pathian nan i pehtlaihnak lawng kha daw van na kainak cu si cu. Jesuh Khrih kan caah a thi, kan caah vui a si, kan caah a tho ṭhan. Kan sualnak man a petu cu amah a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucu nai fiang maw? Cu Jesuh Khrih cu na zum maw? Tuzaan ah hin sayapa, tuzaan thawngṭha bia ka theihmi Bawipa nih ka thinlung ah bia a chim. Ka nunnak a thar in Bawipa sinah i ap ka duh ko. A thar in Pathian sinah kar hlan ka duh. Pathian aw theih ka duh ko. Pathian he nun ka duh a timi nan um si ahcun nan umnak zawn te na kut van thlir ta nan pawngkam zoh hlah u nan pawngkam zoh hlah u. Hallelujah Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah Bawipa nih sunparnak co ko seh. Chikkhat te a hmai ah nan van chuak kho ta maw? Kan ṭhutnak hmun in a hmai ah van kut a thliarmi paoh kha hmai ah van chuak ta hna usih. Praise and worship team hla a nemmi te keimah ka duhmi hla cu thisen man fadawt timi te kha ka duh i cu te cu kan sak khawh ahcun ka duh ngai. Thla kan cam lio te ah kha te kha kan van ngei kan van kan van sa pah ta hna lai. Hallelujah. Pastor te zangfahnak tein hmai ah rak chuak ding. Pathian sinah thla cam hna usih. Na pawngkam zoh hrimhrim lah. Thawngṭha bia na theimi nih na nun in thleng seh ti hi ka duh tuk. Minung thaizing kan caan kan ti kho lo dakaw. Khamnak caan cu atu zan hi si ko. Atu theng te si. Na nunnak kha Bawipa sinah i ap tuah. Maw Pathian, maw Pathian Bawipa, nangmah pei kan kawl lengmang cu ka pa. Ka herh tukmi cu Bawipa nangmah pei na si cu. Pathian nangmah loin ka nun khawh ṭung lo. Bawipa ka nunnak ah hin nangmah nih bia chim ko ti tuah Pathian sinah thla cam tuah. Hallelujah Bawipa ka lawm tuk Bawipa na min kan thangṭhat ko. Khuakai bil kho viar nan khut i bia il tuah Pathian sinah thla cam tuah. Pathian sinah thla cam tuah. Bawipa Bawipa Tuzan hi a zan khatnak a si caah khan hika kan speaker tutan i Pathian bia a kan chimtu ding, a kan cawnpiaktu ding a kong kha tawi tein introduce vun tuahnak kan vun nei ta lai i hmasabik ah Joy nu le pa kha kan speaker Reverend Dr. Kham Cung Nung le an nu Joy nu zaangfah tein umnak te kan dir piak ta u law zapi nih an kut kan tlaih khawh lai lo caah khan lung kut tlaihnak kan kut kan bengh piak hna lai. Siseh kan i lawm tuk hringhran. Pumpak zong in kut tlaih khawh a si. Siseh law hika Reverend Dr. Kham Cung Nung hi atu lio ah Indiana Emmanuel Baptist Church ah pastor a ṭuanmi a si. Anih hi kum saupi Bible sianginn i lecturer, Bible sianginn i cawnpiaktu saya a si. I atu hika zapi nih kan theih ding ahcun Rangoon i Gospel for Asia timi Bible sianginn Laimi nih Bible sianginn kan ngeihmi ahcun a ngan bik lei khi si, a ngan bik a si men lai tiah ka ruah ka theih tawk ahcun kha ah khan kum saupi kum 20 leng kum 23 Bible sianginn cachimtu a si i cun cu ahcun principal zong kha a rak tlaimi a si. Malaysia zongah pastor rak ṭuan bal, Singapore Laimi sin zongah pastor rak ṭuan bal, cun hika US ah naite deuh hei ti ko si law a luancia kum hnih ah khan hika US ah a rak phan i ticun Khrihfabu ah cantling in rian ṭuanmi a si i Pathian nih fanu pakhat le fapa pahnih thluachuah a pek hna i Joy nu le pa tiah kan auh hna. Hika hmun ah an chungkhar tein khua an sa lio a si i cun kan siapa hi anih hi keimah bantuk si ve, bawlung chuih huam taktak khi si i a huam lawng khi si lo, a thiam zong thiam taktak si. Hika hmun ah kan vun i tong hna i kan i lawm tuk hringhran. Atutan ah hin kum dang se kum dang ah cun crusade program kan nei ah khin a topic khi kan thim piak lem tawn hna lo. Kan speaker te nih a ṭha ti an ruahmi cun cheukhat cu anmah i special ti deuh khi an neih cio tawn tikah khan thim kha kan thim piak tawn hna lo i an ra i tikhan an duhmi paoh khan hei kan chim i sihmanhsehlaw tutan cu zei si paoh ah pastor te thokin Khrihfa upa khuakhannak in khan a topic te zong kanmah hoih deuh in khan vun thim ko sih tiah kan ti i tutan ah pastor te nih khan kan ruat hna i si ahcun khamhnak crusade khamhnak le cun pekchanhnak a pahnih in khan hei tuai ko usih law ticun hei chim phot ko usih tiah kan ti i kha topic hoih in khan khamhnak lei le pekchanhnak kha amah nih a vun fun te lai ti khan a kan cawnpiak te lai. I a karlak zongah khan amah nih kha thengtheng ti si loin a kan siaherhmi cun Pathian bia tu bantuk crusade program ah cun thlarau rianṭuannak zong khi tampi ṭhawng taktak in a lang tawn i amah nih a ṭha a rem ti ning in le kanmah le hoih zong in khan kha thengtheng si loin khan kaupi zong in khan a kan cawnpiak khawh i caan a kan hmanpi khawh ti zong kha vun chim kan vun duh. Pumh pumh phun kha a ruat duh hlah usih. Pumh pumh phun in kan rat si ahkhan cun khi kan cincet deuh, kan thinlung khi a formal deuh i cawnnak phun in khan ruat ko hna usih. Zalong tein kan kan speaker zong nih kan siapa zong nih khan duh le i chok pah ko, duh le ka mipi sin zong khan i chok pah ko, serem ning te khan zalong tein khan caan kan hman piak ko ti zong kha kan van chim kan van duh i i kum dang ah cun cacawn nili zan khin kan tuah tawn. Nili zan, ninga za ninga chun zan, zarhte chun zan, zarhpi zan kan ti kan tuah kan tuah tawn nan ninga ni chun khi rianṭuan caan si tikah khan rianṭuan hmunhma si tikah duhning khan mipi kan chuak tuk tawn lo. Mah tikah cawnpiaktu nih an chimmi kha kan chuah khawh lo tikah khan khi a paam tuk kan ngaih khawh lo caah khan cucaah cun ninga ni chun tu khi vun skip ko hna usih law ni tuan tu ah khan ni thum zan tu ah thok usih kan tinak hi si. Ni thum zan a si tu zan in kan thok, Thaizan, ningazan, cun zarhteni tu khi chunzan si te lai. Zarhpini kha kan program si. Cucaah cun rianṭuanmi zong nih khan atu hramthok in a dongh tiang kha tlolh lo te khan kai khawh a si ti zong kha ka hin vun thanh kan vun duhmi cu si. Cun pakua hlan ah cun kan dih hrimhrim lai. Pakua hlan rianṭuan mi tampi nan um caah khan thaizing lei in ṭin timhtuah le rianṭuan nak ram a si caah khan pakua hlan ah kan dih lai i pakua kan vun lonh deuh zong khan a poi hrimhrim lo. Zalong tein khan caan kan hmang hna lai ti kha ka hin vun chim kan vun duh i Crusade kan kai tawn ah khin biahalnak tete hi ke zeitindah kan tuah khawh lai ti khi a um tawn i biahalnak kha cu zarhteni chun tu ah khan zarhteni chun ca khan i chiah hna usih law cun biahal tikah khan random mu ke tahchunhnak pumpak nih kan zumhnak he aa pehtlaih in kan nunnak a kan ṭemṭawn tuk i a kan tui tuk a si ahkhan cun hal ding kha si ko. Saya te cu a cawngmi le experience tampi a ngeimi kha an si tikah khan sihmanhsehlaw kan topic chung deuh i hal kha a ṭha hei ti bia khi kan cawnmi topic kan saya te nih kan chimmi chung he aa pehtlaih deuhmi kha kan hal khawh ahkhan cun kha a ṭha chinchin. Kha chung theng si lo zongah kanmah pumpak zumhnak e lungawṭawmnak le kan nun hna kan hnawhtertu ti bantuk um si khan cun kha zong kha hal khawh ṭhiamṭhiam a si i kha caan tu kha cu zarhpini chun cawnnak zan lei sang deuh tu ah khan kan vun on te lai ti zong kha vun chim kan vun duh i siseh law ka bia hi tuzan lawng hi a sau lai, thaizan lei cun a tawi ngaingai cang lai i tucaan ah cun kan speaker nih ka hin Pathian bia, Pathian nih a timhpiakmi, kan ca i a kan timhpiakmi chim dingin kan vun sawm.